Kahit saang school solo pa level. Wait nga, chat ko muna pala sila ano. Yung Dre mag 172 na yun ah. Ilang Archer na Dre. Mag 172 na yun. oo. Ginawa ng in-type yun, bes. Laki ng XP gago. Start na. Tara, SP lahat, boy. Ay, CD. Record nyo, bes. Record nyo. Ay, puchik, wala kong gold. Pabili ako tol, pasapil na lang. Aray ko. Padrop ako. CD. Pabili nga akong gold, Nix. Nix, kayo nasa inyo yung mga gold, boy, eh. Thank you. Yeah. Boy. Dali. Apak. 3, 2, tara, pasok. Okay, MH lang, boy. Takbo muna tayo. MH lang. Tara, takbo muna tayo. Tara, makro. Wala pang kalaban, eh. Sa labas pa, boy. Nasa baba, chaos. Okay, apak L. Apak mid. Apak mid. May miss pa tayo isa. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. May miss mo ko is. Tara, takbo tayo, boy. Kanan ka. Balik. Labas. Tangina mo tayo inano gago. Tayo pinuntahan. Apak L, boy. Apak L. 3, 2, tara, pasok L. Okay, miss siya, base. Tara, takbo tayo. Kaliwa. Sige, tagos nyo. Sige, labas mo na Maki kung di makatagos. Sige, tako mo, dad. Hindi pa tayo tabol. Ina mo, tayo binabantayan ah. Gago, tayo binabantayan, boy. Ina mo. SP na ako. Apakar, boy. Sige, maliligaw din yan. Apakar. Miss mo ka, S. Ay, 3, 2, 1, tara, pasok. Tangina, maliligaw din yan, boy. Okay, tara, takbo tayo, boy. Kumo. Okay, macro ko lang. Ito, chain. Up. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Timing mo, Gok. Para hindi na kami kumombo. Macro angat dito, bit. Nandito si Dado. Timing mo, Gok. Pag ano yung sila kalaban, dalawa lang kami makakita. Wait lang. Wala pa. Nasa labas pa mga ano. Ito lang tayo, boy. Tayo nahanap. Okay, buffs muna kayo, boy. Okay. Andyan, Borat. Wait lang, nakaapak. Nasa labas pa lang, boy. Okay, dito lang tayo, boy. Pag umikot isang party ng brawler, ha. Palaga natin, boy. Wait lang. Nandyan yung lane. Pakil, boy. Pamit tayo, bes. Pamit tayo. Okay, pamit tayo, boy. Okay, pamit tayo. Okay, compress Ellis dito, boy, ha. Bababa na agad tayo, ha. Ellis lang, 3, 2, tara, baba. Baba. Ready, slow. Slow, portal, ha. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Balik na. Kaliwa sa taas, boy. Kaliwa sa taas. Kita minutes. Sige lang, wait lang. Andiyan sa L. Wait lang, boy, ah. Okay, wait lang. Hindi, nasa labas pa. Easy daw, best, easy nyo muna. Wait lang, okay, nakaapak. Pa-R tayo. Hindi, dito lang, kabila lang. 7. Baps kayo, boy, ah. 6. 5. Tara, bababa tayo, 3, 2, tara, bababa tayo. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up.
Ready. 1. Up. Atras na. Pabihin ng Odessa, best. Ready, chain. Chain. Up. Tara, wag na. Angat na. Sa L pa, boy. Sige lang. Tara, dito lang. Remix tayo dito, best. Remix tayo. Par tayo. Huwag dyan, boy. Nandiyan na kayo, best. Guys, wag na dyan. Huwag ka nang umabol dun sa ano, boy. Dito lang. Huwag yung burat. Amin yan, best. Tara, baba tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Ready, slow. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, yung Odessa pabiing ako, bes. Atras na, boy. Ready. Atras na. Balik na. Balik na, kanan. Tayo pa MMR sa mga bobon to. Okay, dito lang, boy. Papail tayo, boy, ah. Macro. Ay, hindi. Lilipat ka, boy. Macro lang, pamit tayo, boy. Pamit tayo. Ito. Wag. Harap yan. Ready, slow. Tara. Ready, slow. Maipit tayo, ha. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Atras na. Baba na, Maki. Baba na. Maipit tayo, boy. Macro. Kabila. Pile tayo, boy. Maipit tayo. Macro, nasa taas na yun, eh. Dito lang, ha. Babalik tayo, boy. Lumabas. Hindi nakita ng chaos pala yun, boy. Akin. Tara, balik tayo. Macro. Tawid lang. Dito lang, ha. Tara, macro ka nga, macro. Par. Tang ina mo. Tinamad na yung burat. Nasa Arbox sa labas. Ito lang, bes, ha. Dito lang. Ayan, may birador na rin, boy. Ayan, macro. Kabila ka tayo, boy. Kabila. Ala, sinundan nila sa L, eh. Hindi ka nila na sa L. Wait lang, bes. Dito lang, bes. Kalma lang. Ha. Wait lang, ha. Bababa na tayo, boy, ha. Silip tayo, R3 ito. Tara, baba. Hawak low. Ready. Up. Balik. Agad, boy. Gago, sorry. Inaabot kayo, boy. Takbo mo na, Nix. Takbo mo na yan. Tara, papatay ako sa depota. Akin, boy. Tang ina mo, doon pala unang pumunta yung mga gago. Lumabas. First target. Kaya wag ka nang umuna ko, eh. Mabagal ka bumalik. Naglalag ka, eh. Apak mid, bes. Dali, mabilis yan lang. 3, 2, 1. Tara, pasok. Okay. Tara, lalabas. Abante tayo. Kanan sa taas, boy. Nasa L manggagaling yung chaos, boy. Makara lang. Sa taas lang. Dito lang, boys. Dito lang. Ano yung abutin pa si Koes? Dito lang. Makro, boy. Dito. Tara, papaar tayo. Ay, wag. Balik. Pile tayo, bes. Pile tayo. Dito, dikit lang. Okay, dito lang, ha. Dito lang. Tara, silip nga tayo portal, bes. Straight to. Tara, silip tayo portal. Makro. Wala. Makro, Nimrod na nandyan, boy. Makro, kabila nga tayo, bes. Kabila. Tayo sa taas umikot. Tara, pa-R tayo, boy. Okay, direct. Compress. LS na kayo, boy. MH, ha. MH. Straight to, tara, galaw. Galaw. Abot siguro tayo dito, boy. Ito, already chain up. Makro. Tong, ina mo, nag-iikot yung isa, boy. Makro. Tara, pa-R, boy, ha. Wala na. Ubus na, boy. Ubus na. Wait lang. Dito lang. Tara, boy. Hawak slow. Ay, wala. Gago, clashing na, bis. Clashing na. Tubayin ba natin?
Sayang eh. Dito lang. Wait lang, boy. Tara, papamit tayo, bes. Pamit tayo. Pamit tayo, pamit tayo. Tara, pamit tayo. Dito lang, patawirin nyo muna yung KS, boy. Tara, bababa tayo portal, MH isa, 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up, balik. Takbo. Ready, 1, up. Dito sa portal, ready. Ina mo, nakakuha pa ako. Takbo nyo na, boy. Takbo nyo na. Akin. Ina mo, nagkakati yata yung chaos, boy. Kaya pakara. Paar na yata yun. Apa nga L. Ikot kayo, Maki. Apakel. Ikot kayo. 3, 2, tara, pasok. Pasok L. Hindi, miss lang isa, boy. Ikot kayo, Maki. Yung sa inikutan natin. Pail. Macro. Tara. Okay, nandiyan naman si Koes, boy, pail. Okay, dito lang muna tayo, boy. No, naliligaw yung ano eh. Okay, nasa labas pa, boy. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Nasa R pa yung chaos. Cancel. Sige lang. Tara, mag-unli yan dito. Sundot tayo, boy, oh. Tara, 3, tara, baba. Ready, slow. Up. Ready, 1, up. Atras after 1, boy. Atras na, takbo. Sige, takbo mo lang, Maki. Okay, ready, chain. Paresto nga kay Chambi kung mareresto nila. Tara, Maki. Chain, up. Ready, 1. At ang ina mo? Nandun na pala? Wala na. Hindi ko na sinugal pala yan. Pakara. Apak mid. Dali, 3, 2, 1, pasok. Gilang, pagalawin nyo. Pagalawin nyo lang, nandiyan kayo sa. Suntot lang tayo, boy. Tara, ready, 1. Up. Atras na, labas na. Labas na, boy. Huwag na yung magpapatay dyan. Apakel. Apakel, 3, 2, 1, tara, pasok. 8. Dito lang, 7, 6, 5. May miss tayo, bes. 4, CD. Tara ka, macro. Yan na yun, boy. Macro. Maipit kayo dyan, boy. Macro. Macro. Ito sa taas, oh. Ito sa taas, boy, oh. Macro. Ito. Ready, slow. Up. Atras after slow. Atras muna. Dito, go. Abangan mo. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Sige, dyan ka lang sa gitna. Ready, slow. Up. Sige, filter mo lang, go. Ready, combo. Up. Busatin to eh. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Oh, di ba? Macro. Di ba busatin? Let's go. Macro, base. Macro. Okay, macro lang, base. Macro lang. Hindi, paparta eh. Tara, macro. Else kaya. Macro. Ito, chain up. Ready, 1 up. Gago. Nagpa-patch, boy. Busin natin, patch. Tangina, wala tayong trip eh. Busin natin, patch. Normalin nyo, boy. Normalin nyo. Ang ina mo, diyan ka pa mag-AFK, Ang ina mo. Elis lang dito, mes, remis tayo. Ayun, nakita nyo, Emis muna. Wag mong madali. Nakatakas na sila eh. Tara, 3, tara, baba. Baba na. Ready, slow. Kakanan yan. Ito, slow. Tulala, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Pabihin nga si Cherry Boy. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Macro. Sige, okay lang yan. Okay na yan. Wait.
Dito lang ha, dito lang, dito lang. Bakit? Na-BA mo sarili mo? Na-BA niya yung sarili. Tara, pal, balik, balik, Farboy, balik, Farboy. Puta. Tara. Tara, sundutin natin dito, bes. Tara, ready, slow. Tara, slow. Slow, up, ready, combo. Up, ready, chain. Up. Okay, I see, after chain ha. Atras na, ready, one up. Meron pa, oh. Tapalasan, ready. Atras na. Yan yun na, tira nyo na. Angat sa kanan, boy. Naka-MX na lang yung nandyan. Nice one. Nakapag tumigaw, boy, oh. Plus 8. Reapers yan, no? Okay, dito lang, bes. Tara, papamid tayo, boy. Makro. Wait lang. Patawarin ko lang, boy. Angat yan, eh. Angat yan, boy. Dito lang. Makro lang. Ready, chain. Up. Patay ka dyan, bis. Makro. Wag nyo harutin, boy. Wag nyo harutin. Pagalawin nyo. Tara. Ready, slow. Up. Atras. Nakaharap na, boy. Reported na, boy. Kabila tayo, pre. Kabila. May ipit tayo sa chaos, boy. Kabila. Dali. Makro lang. Titin tayo, boy. Ito, chain up. Wag. Yan. MS tayo, yan. Wag niyo pansinin, boy. Tara, makro ko. Yung makro ko, boy. Okay, dito lang, bis. Dito lang. Okay, dito lang. Okay, nasa R pa yung ano. Hindi, nasa mid na chaos, boy. Makro lang. Nasa mid na. Baba nga tayo, bes. Makro. Baba. Kanan pagbaba, bes, ah. Okay, dito lang. Nasa labas pa yung dalawa. Okay, dito lang. Rotate yung camera niya ba yun? Dito lang, bes. Wait lang, ah. Wala, ayaw pumasok, boy. Dito lang, ah. Tara, silip nga tayo. Makro. Ready, slow. Wala. Balik sa baba. Okay, balik sa baba. Pag umabol, labad tayo. Dito ha, filter lang dito ha. Dito lang. Oh, marereso ko yata. Ni Nixie. Okay, dito, MS tayo. Wait lang, parang nag-PK na lang sa labas. Gago, ba't dalawa CD ko? Ganun lang CD, boy. Nagsasaya kayo ng gold, ah. Okay, ikot lang, boy. Wala, hindi pumapasok, eh. Ito lang, ah. Ang ina mo, hindi pumapasok yung mga tanga. Tara. Ay, hindi. Tara. Nakakatama lang. Tara. 7, 6, 5. Dito lang muna. LS lang muna, boy. 3. Tara. Portal na. Ready, slow. Play. Mirador muna, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Yummy. Atras. After 1. Atras muna. Labas na kayo, boy. Ang ina mo. Andun na, boy. Buti nakalabas si Maki. Okay, labas na. Apak mid base. Apak lang kayo. Apak kayo ulit, boy. U-turn kami, Maki. Oo, bago hindi ko nakikita, base. Apak lang kayo, ah. Okay, apak lang. Okay, apak harap. Apak mid. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6. Dito lang, ha. 5, 4, 3, 2, ready, combo. Up. Labas after combo, ah. Ready, 1. Labas na. Okay, nakakuha tayo doon.
Apakar, base. Apakil. Apakil. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok. Eh, ganun na lang natin, boy. Tara, macro. Galaw na muna tayo, base. Galaw na muna tayo. Kaliwa. Sa kaliwa. Nag-aabulan sila, boys. Macro. Dito lang, sa taas lang, base. Taas lang, tara, papaar tayo, boy. Lista kayo, tara, papaar tayo, boy. Tagos, shortcut. Sige. Diretso lang, boy. Dami kills ng plus 9, no? Adets. Dami nga yan, Dets, boy. Lamang si mga... Kaya natin Rapers, ha? Pati yung Nimrod. Ang hirap sugal, boy. Laking bawas. Pag Sige, sige. napag-alanganin na lang, boy. Tara, 3, 2, tara, baba tayo. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ito yung RNY yung IC after chain na ready. Slow. Up sa likod. Ready. 1. Up. Macro na. Ubus na. Macro. Baba. Kaliwa. Kanan sa taas, boy. Kanan sa taas. Kaya nalilungon pa ako. Wait lang. Puta, medyo nakisama yung internet ni Kois, Dito lang, bes, Dito lang. Di ka na naiblad, ah. Dito lang. Chill lang muna tayo. Dito lang tayo. Dito lang. Tara, silip nga tayo, portal, bes. Tara, 3 to, tara, baba. Ready, slow. Wala. Baba tayo, bes. Baba tayo. Yung macro ko, bes. Macro lang. Dito lang, LS na muna kayo dito, boy. Ayaw pumasok ng dalawa, boy. Laban na ng mga tanga mag-PK sa labas, eh. Tara nga, macro ka, pre. Macro ka. Sunod natin mid, pre. Tara, angat tayo sa mid. Angat tayo. Angat tayo. Ito, ready. Up. Madami. Nakaharap na, boy. Madami. Huwag nyo na silipin ng gusto, boy. Dito lang, sa baba. Okay. Dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, macro. Macro. Ready. Chain. Up. Ready, 1. Wag na. Balik na. Kaliwa sa taas, boy. Kaliwa sa taas. Sige, laban natin to. Ready, combo. Up. Tara, Maki. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Wala na, dad. Labas mo na sa akin. Ipit tayo, boy. Abutan, no? Apakar tayo, bes. Okay, makakalabas ka, dad. Yeah, apakar tayo. Sige, portal lang tayo. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7. Sige, tapalan lang. 6, 5, 4, 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1. Up, utang ina mo, na-chamban, boy. Sige, laban nyo, dad. Sige, singka ka nila. Naubos naman, eh. Sige, labas mo na, boy. Nabi na tayo. Akin, gago, Maki. Nakalibang ka yata sa akin. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, pasok, dad. Okay, miss tayo, bes. Makro. Kanan sa taas. Makro lang. Tingin ko wala nang BBA dito sa Nimrod, boy. Kaya testing nga natin sa Bangga, boy. Wait lang, pre. Testing natin sa Nimrod, patatawarin ko lang, pre. Wait lang, LS lang kayo, boy. Tara, tagos tayo, boy, Tara, 3 to, tagos tayo. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Takbo na, boy. Kulang na kasing nyo, boy. Isa pa, ready, combo. Up. Okay, takbo na, Maki. Takbo na. Tumagos kay Mugok. Kulang ka kasi Mugok.
Apakil. Pumasok nga, base. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Hindi nakuha ni Dad, base. Kay Bugok pumasok yung Tai Chi. Boss, magsalita kayo, bes, pag kulang buffs nyo, boy, para maano natin. Para kompleto lahat tayo, boy. Sayang yung Eva. Mag-chat kayo, boy, kahit macro lang. Pag kulang buffs nyo. Okay, dito lang, bes. Dito lang. Buntutan na lang natin, boy. Buntot na lang. Tingin ko. Hindi na babangga. Pasis daw, boy. Guys, din nababasa ko, es. Pasis mo daw, boy. May CS ka na eh. Wait lang, boy. Wait lang. Emit tayo, bes. Emit tayo. Tara, 3, 2, tara, silip tayo, boy. Portal. Ito, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Atras na. Balik na agad, boy. Ano, naabot sila, boy. Takbo, boy, kabila, boy. Takbo tayo, par. Okay, takbo tayo, par. Apa kayo, Arbes. Revive na, Gok. Okay. Dito lang. Tara dito, Maki. Tara. Ready. Chain up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Okay. Takbo, Maki. Gago. Aray mo. Madali pa tayo nun. Hindi ko na naubos ka agad. Sayang. Pakil. Apakil. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Gago na, matay siya yung Gok, please. Backpoint, Gok. Backpoint ka, gago. Taring na mo. Takbo na, boy. Takbo na, Gok. Takbo na lang, Gok. Makaro. Ito lang pumasok na yun, boy. Epis lang. Dito lang, habol ka dito, Gok. Okay, dito lang muna, boy. Nasa RKS. May miss pa tayo isa. Dali, nagpapamid yung ano, boy. Tara, pamid tayo, boy. Okay, pamid tayo. Wait lang, pre, ha. Dito lang muna. Baka maipit ulit, eh. Wait lang, ha. Tatawid kayo, eh. Wait lang. Dito lang. Balik. Tang, ina mo tayo inahabol. Sige, yaman na si Koes, boy. Ay, kliban lang kayo kay Koes, eh. Kayo commander dyan, eh. Habol siya sa party ng Archer. Dito lang. Miss tayo, boy. Tara, ipitin natin, boy. Tara. Ready, slow. Kababa na. Dito lang. Huwag niyo habulin muna, boy. Elis muna kayo. Dito lang. Huwag niyo nabulin, boy. Ayun, naunahan tayo. Tara, parang nga tayo, boy. Parang nga tayo. Ay, pail. Sorry, pail. Okay, dito lang. Elis muna, boy. Tingin tayo sa portal, ha. Si 3 ito, nababa tayo. Pasok kayo, guys. Dito, guys. Compress, miss mo, guys. Wala. Tara. Galaw tayo, boy. Makro. Kanang sa taas. Okay, dito lang muna, boy. Dito lang muna. Nasa mood yung chaos, boy. Ready kayo, bis, ha? Dito lang. Wait lang, pre. Wait lang. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Portal, ha. Portal, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, slow. Balik na. Wag na. Makro. Kaliwa sa taas, balik. Kaliwa sa taas. Dito lang. Garte ka, Nick, ha? Yung may marereso ka, bes. Nagpo-portal gaming lang naman yung main natin, eh. Okay, dito lang, bes. Tara, baba tayo. Ready, slow, ha? 3, 2, tara, baba. Ready, slow. Portal muna. Wala na. Balik. Papunta kayo, boy.
Balik. Dito lang muna, boy. Dito lang muna. Nasa kaliwa natin yung chaos. Wait lang ah. Ayun, file chaos eh. Tara, parang nga tayo, boy. Ilan nga tayo, boy. Kabila. Up, dito lang. Wag. Lumabas chaos, boy. Tara. Balik. Pamit tayo, boy. Makro. Dito lang. Ayun, kita niya yan ah. Tutulak yan, boy ah. Sundot natin ang isa. Okay, dito lang, boy. Dito lang. Makro. Tara, balik. Ready. 1. Up. Atras after 1 ha. Atras. Sige, atras. Wait lang, boy. Dito lang. Dito lang, babalik tayo, pre ha. 3, 2, tara, balik tayo. Miss nga isa, bes. Guys, wala. Wala. Wait lang. Dito lang. Miss muna tayo. Okay, pitik mo ko eh. Sabay tayo. Okay, makro. Makro, kabila tayo, boy. Makro. Silip ka tayo portal, bes. Atras ka agad ah. Ready, slow. Ah, balik. Huwag niyo silipin, boy. Balik. Bulin tayo niyan eh. Makro. Makro, bulin ngayon yan, bes. Ito, ready combo. Up. Ready. 1. Up. Kang ina mo sa akin. Naiipit. Gago. Nandun pala pumasok yun. Akin, yes. Apakar. Apakil. Samid nga, be. Samid. 3, 2, 1. Tara, pasok ulit. Okay, 8. 7. Taguan niyo sila, boy. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay. 7. 6. Makro. Taguan nyo, boy. 4. 3. 2. 1. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. O, labas na, boy. Labas na. Huwag nyo masyado ubusin, base. Labas na. Apakar. Apakar. 3. 2. 1. Pasok. Miss boy, tara, banti tayo. Kanan sa taas ah. Okay, kanan sa taas, boy. Okay, dito lang, boy. Gago, pula yung F ko. Bumabalik-balik. Kaya ako eh. Dito lang. Hindi pumapasok yung box ko, gago. Naglalag, boy. Nasa katabi niyo ako? Hindi rin kayo gumalaw. Nasa agdan ka, nakatayo. Di siya to. Rekan mo na, bes. Rekan mo na. Tara, makatayo. Ulit tayo. Makro. Combo lang tayo. Combo balik lang tayo. Wait lang, boy. Tara, 3, 2, 1, tara, silip tayo, bre. Tara, makro. Gilid lang. Ito, ready, combo. Up. Atras ah. Atras. Tara, klaseng yun, boy. Tara, kaya yata to. Tara. Wag na. Ina mo, nandun yung Reapers. Gago, pumakot. Angat. Angat lang. Sabi mo dahil pag nandiyan ka na. Para sila plating. Tara, baba tayo, boy ah. Wait lang. 3, 2, tara, baba tayo. Up, dito lang muna. Harap yan, boy. Makro lang. Ito yung chaos, oh. Tara, yung chaos. Ready, combo. Up, tarpol na lang ako, bes, ah. Gago, sa akin pa rin bagsak. Yung Starfall araw lang ginawa ko dun, ah. Sinakra lang, boy. Wala kalaban. Nandiyan ka na, dad?
Lang, yun lang. Sali. Tara, Yes. pasok L. Pasok L, pasok L, pasok L, pasok L. Sige, sige. Pasok L, pasok L, pasok L. Ay. Pakaya-emit ka, bes. Ayusin ko lang live ko. Sige, pakaya-emit. Tara, takbo tayo. Takbo tayo, takbo muna, bes. Takbo muna, bes. May iwan ka dyan. Okay na. Kailangan. Ipit ka dyan, boy. Dito lang, pre. Hindi na pumasok ng burat, ah. Nandito ka na ba? Tara. Baka dyan. Sit tayo, baba tayo, baba tayo, baba tayo, baba tayo, baba tayo. Pa-GH, boy. Pa-GH. Nawala yung burat, eh. Mga karaw. Ah, wala. Clear. Tangina mo, nagpipike yung mga burat sa labas tsaka beradorong puta. Tangina, matindi samaan ng loob nung dalawa, no? Tangina, matindi talaga, no? Pag nagpapatangahan sila. Ayaw kasi pumayag ng burat na mas tanga yung berador. Ayaw din pumayag ng berador. Ah, karabay. Wait lang. Tara, still tayo sa taas, boy. Alis kayo, ha? 3, 2, atrangat. Angat. Ready. Slow. Up. Ready. Atras, ha? Atras. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Atras na. Takbo na, Maki. Takbo mo lang. Pwede pa tayo pumalag, ha? Ready. Slow. Ready, combo. Up. To. Ina na ito. Atras. Labas, Maki. Ina mo, pumasok sa akin, guys. Pumasok sa kawawa. Ina nun. Pakila. Ayan, papasok na yung mga gago. 3, 2, tara, pasok yan. Pasok na yan, tapos na PK. Okay, MH boy, ha? MH na. Tara, makaro. Galaw na, boy. Huwag na kayo magpaiwan dyan, please. Dito tayo mag-buff. Makaro. Papasok na tong ano, boy. Mga tanga. Buti nakalabas si Maki doon. Tara, papar tayo, boy, ha? Papar tayo. Hindi na nagdagan yung kill ni Maki. Gago, hirap. Hindi pa pasok kalaban natin. Yung mga burat. PR lang. Sinasendan kasi nila. Tara, baba tayo. Ito, ready chain. Up. Inom. Wala. Dito lang. Makro ka lang. Ito, ready, one. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready. Atras, balik pa portal boy, isa pa, ready, one. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. O, labas na kayo. Diskarte kayo, boy, makatakas. Takas kayo. Gagawag dyan. Napatay sa depota. Naipit ko, boy. Kaya nakalabas si Maki. Saka Maki. Taas ako. Sige lang. Wait lang, ha. Pakara. 3, 2, pasok. Balik ka dito, Maki. 7, 6. Sige, kung may emis, tatakbo tayo, ha. Emis kayo, boy. Takbo tayo. Tangina mo, napili pa ako. Pabalas naman, eh. Makarasundan natin, boy. Nabiiyak ako, bes, ha. Tira, balik lang natin to, boy. Burat, makro, pamit tayo, bes. May emis ka na, Maki? Tara. Mahabol kasi nila, boy. Di nila talaga mag-get, pota. Tara, sundo tayo, boy. Tara, ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ito po, sa portal, oh. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Ito, oh, chain. Wag na. May KS na. Okay, dito lang. Emis mo, bes. Emis mo. Tangina mo, nandito. Takbo mo, Maki. Sige, hindi ka naman naka-BA. Sige, takbo mo.
Takbo niyo, takbo niyo, takbo niyo, takbo niyo. Ipit. Nandun pala pumasok na ano. Lapakil, lapakil, lapakil. Papatay ka sa Delpota, Maki. Kung kaya. Patay ka? Ha, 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 ha. Lapakil, lapakil, lapakil. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Labas, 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 labas. Kukuyogin kayo yan. Lapakil, boy. Lalabas din yan sila eh. Lapakil, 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 lapakil. Lapakil, 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6, 5. Tara, takbo tayo, boy. Takbo tayo, takbo tayo. Makro, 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 makro. Makro, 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 makro. Hinto kayo, boy. Naglag ako. Sige, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Muna. Naglag lahat, boy. Sige, dito lang ah. Wait lang ah. Sige, box mo na lahat, box mo na lahat. Paisig ka kay Koes, boy. Sige, dito lang ah. Dito lang, dito lang, dito lang. Ang inang Nerod, nakahabol ng Nerod. I-relic tayo dito, bes. May klaseng dito, boy. Pamit tayo, boy. Pamit tayo, pamit tayo. Tawid tayo, tawid tayo, tawid tayo, tawid. Tawid tayo, tawid tayo. Tawid lang, tawid lang, tawid lang, tawid lang, tawid lang. Tawid lang, tawid lang. Sige, sige, takbo kayo, bes. Takbo kayo, takbo kayo, takbo kayo. Takbo mo, bes. Takbo mo, takbo mo. Makakaikot kayo, pre. Sige, dito lang. Hindi naman nahabol yan. Tara, sadutin nga natin, dad. Tara. Ready, slow. Wag. Nakarap, boy. Nakarap, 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 nakarap. Tara, pamit tayo, boy. Portal. To, ready, chain. Up. Makro, makro. Balik na, balik na, balik na. Ulto pa si Kobe. Makro, hindi kayo makatawid. Ito ba kayo? Ilan, dito lang. Tagusan nyo, boy. Hindi naman kayo naka-BA eh. Wala, nakalagpas sa inyo. Nakalagpas yan. Dito, nakalagpas yan. Nakalagpas si, Dito lang. Tara, takbo, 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 takbo. Wait lang. Ito, ready, chain. Wala. Naglalag si Dad, bes. Tara, para tayo, boy. Wag na, may pilit yan. Dito lang, Bobs kayo, boy. Let's kayo, boy. Dali, tutulak natin to, ah. Dali, wait lang. 3, 2, 1, tara, baba na. Baba, ready, slow. Up, ready, chain. Up, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, slow. Sa likod, slow. Up, ready, combo. Up, ready, 1. Up. Oh, makro. Labas na, boy. Nakabihi tayo lahat, boy. Labas na. Labas na. Tang ina mo, ang lag, di makalabas. Lapakil. Lapakil. Dali. Naglalag, gago. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, tara. Angat sa kaliwa, boy. Angat sa kaliwa. Angat sa kaliwa. Dito lang, pre, ha. Andiyan Nimrod, boy. Buntutan natin, this. Okay, pagalawin ko lang. Oh, makro, papamid tayo, boy. Makro. Wala, bumitaw, boy. Makro. Ito, ready, slow up. Ready. Atras. Tira, balik lang, boy. Ready, 1 up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Atras, chaos, boy. Tawid kabila, boy. Naka-mix na lang, boy. Ang maipis, ah. Okay, tawid. Bakura mo nga, Gok. Bakura mo. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, icy boy. Gago, namatay si baby. Isa pa, ready, combo. Up. Ready.
Makro pareso ako yung biso. Erese. Tara. Sorry. Naka-BA ako. Hindi, okay lang sana ganda sana cancel mo din, boss. Kaso naka-up yung mga animal. Tara makro boy, para tayo. Puro naka-up yung mga gago. Hindi, makro. Compress lang dito, bes. Compress lang. Okay, compress. Tara. Dikit. Dali. Tara. Emit tayo, tara. Sundin na ng portal. Tara. Berador muna to, ha. Ready, slow. Up. Atras after slow, ha. Atras, ready, combo. Up. Atras after combo. Ready, chain. Up. Atras na, takbo muna, Maki. Takbo muna. Ay, man, inaabot pa rin yun. Okay, takbo mo lang. Mag-L ka. Sige, apak L. Apak L. Wait lang, ha. Wait lang. Up ba yung mix natin, bes? Wait lang, wag muna. Lumabas, eh. Wait lang, ano. Diyan lang yung isang FS boy. Sama mo lang siya, bes. Sige lang, dito lang. Sa labas lang tayo. Apakar. Balik ka lang, ano. Apakar. 3, 2, 1, pasok R. Okay, emit mo ko, ha. Takbo muna. Salubungan boy, map. Kanan sa taas. Sige, babs muna dito, bes. Okay, dito lang. Tara, pap. Wait lang. Clashing pa sa L, eh. Dito lang muna, boy. Dito lang muna, bes. Dito lang muna. Bye. Dalawa to, pre, ha. Dalawa to. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Berador una dyan, ha. Ready, slow. Slow, up. Ready, combo. Up. Atras after combo, ha. Ready, 1. Up. Atras after 1. Atras, pa. Ready. Balik, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Putang ina mo, pumasok. Sige, labas na. Tang ina, buenos na. Saka, Nix. Sali ka dito, Nix. Oh. Apakar. Apak mid. Ano. Hindi, naka-BA ako, base. Kaya nasa likod ako. AC, testing natin. Tara, 3. Wait lang. 3, tara. Pasok. 7, 6. Labas tayo. Apakar, boy. Labas tayo. Labas. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Alis, boy. Tara. Nakababa na yun, boy. Nakagalaw na yun, eh. Kita lang, gitnang slide lang, boy. Gitnang slide lang, kalate lang, wala tayong buffs. Sa baba na yun. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Wala. Nakin na, boy. Makara lang, sige lang. Makara lang. Dito lang, LS ko na kayo, boy. Kaya nila mag-unli yan. Tara, angat. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Wag na. Papunta kayo sa bay. Baba tayo, bay. Baba tayo. Gising, please. Makro. Dito lang, best, ha. Dito lang. Emit tayo. Kaya, 3, ito, makro. Reapers na sa taas, boy, ha. Dito lang, ha. Sa, ano lang, makro lang. Ito. Ready. Slow. Up. Atras after slow, ha. Atras na. Angat. Mabagal talaga si Koes. Nadadamay kay Koes. Makro. Patay na lang FS natin, guys.
Lungkad, oh. Dito lang, ah. Wala na yun boy, habulin tayo niyan boy. Huwag ka ng umanong sumunod sa abante ko is kung alam mo mabagal ka makabalik. Apa kayong ano boy, apa kayong wait lang, dito lang tayo. Okey, dito lang. Apa kayo R, apa kayo R, apa kayo R, apa kayo R. Tara 3, 2, 1 tara pasok kayo R. EMS isa sa inyo. Sige, sino may EMS sa inyo boy, pikit na. Abante kayo dito. Paano sa taas? Mapitik kami EMS. Wait lang boy, ah. Nawawala na sa ano pa, nawala na sa radar. Tara pa-mid nga tayo boy, dito nga tayo pa-mid. May klaseng wait lang, wait lang, wait lang. Kabila tayo bes, kabila tayo, kabila tayo. Kabila tayo babanggay ng main yan, eh. Kabila tayo, dito lang. Sige, LS. May EMS kayo boy? Ito ready chain up. Ready, combo. Atras na, atras na, atras na, atras muna, ready, combo. Wag, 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 wag. Ayan na, combo. Up, ready. O, atras, chain up. Oo, baboy. Ready, one up. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Bida yarn. Makakarang, makakarang, makakarang. Ito lang, wait, dito lang, dito lang. Makakarang lang, makakarang. Papar tayo, pre, papar tayo, papar tayo. Bayani boy si Boss Rate. Kala mo kaya niya lahat, no? Dito lang, dito lang. Dito lang, dito lang muna, pre. Nagsa-R sila, eh. Tara, balik tayo mid boy. Hintayin natin si Maki, ano dad? Nasa likod si Maki. Tara, tawid, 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 tawid. Wait lang, hintayin natin si Maki bis, nasa likod. Tara. Ito, ready. Chain up. Ready, combo. Up. Ready. One. Up. Sino naka-BA? Ba't tumatagos? Ready, chain. Ready, slow up. Ready. Makakaraw kabila, chain up. Makakaraw, dito lang. Ayun pa yung FS, oh. Dito lang, wag na, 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 wag na. Makakaraw, makakaraw. Okay, dito lang. Wala na sa patingin ko yung burot, ah. Tara pa, ano, makakaraw. Tawid tayo. Tawid tayo, tawid tayo. Okay, kabila tayo, pre. Wala na yung burot sa labas, eh. Hindi ko alam nasaan, eh. Ayun, tara, baba. Baba, baba na, baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Baba na, baba na, baba na. Nasa baba yata, eh. Ready, slow. Kanan, slow, up. Ready, one up. Ready, chain, up. Ready, combo, up. Tabi ako, bes. Yung si Cherry. Naka-eba rin yan. Ito lang, wait lang, ah. 7 minutes na lang pala. Tara, balik tayo, bes. Balik tayo, balik tayo, pail. Up. Makakarama. Pail, pail, pail. Ito, chain, up. Atras, ah, atras, atras, ah. Makakarama, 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 makakarama. Makakarama, makakarama, makakarama. Makakarama, makakarama, makakarama. Angat, angat, angat. Makro, ikot, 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 gago tayo habulin boy, takbo, takbo, takbo nyo, takbo nyo, takbo nyo, sige, pasyal natin boy. Sige, pasyal natin, pasyal natin, pasyal natin. Sige, pasyal natin boy, sige, pasyal natin boy, takbo, takbo, takbo nyo, gago mo. MH siya, naka-MH boy, naka-MH siya. Naka-MH boy, sa LS kayo, LS kayo, LS kayo, tara. Naka-MH boy, tara. Takbo, takbo, takbo lang, Maki, takbo lang, Maki, takbo lang, takbo lang, takbo lang, takbo lang. Pasyal natin boy, sige. Tara, makro boy. Makro, makro, baba tayo boy, ah, baba, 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 ikutan na, ikot, ikot, ikot tayo, ikot, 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 ikot. Tangina nyo, mabaliw kayo. Bobo puta.
Ay, ina mo ba, kaso na inaabot yung mga FPS natin pre. Ano Makro? Makro, tara sundutin natin Maki. Ready slow. Apa kayo El, ready slow. Wala lumabas boy. Apa kayo, pasok kay El, pasok kay El, pasok kay El. Gago lumabas yung chaos. Inahabol tayo gago. Bante kayo dito sa'min bis, wag kayong mag full buffs diyan boy, ano lang, takbo kaagad. Okey, miss ka sa inyo bis, tayo miss kami. Tara, 3 turn na baba tayo. Baba tayo. Kaliwa tayo pre. Kaliwa tayo. Makro. Dito lang boy, dito lang. Gabolan sila sa labas, makro. Wala na, patay na, nandiyan chaos boy. Patay na. Okey, dito lang bes. Okey, tara balik tayo. Makro. Ito red slow up. Wag. Ayoko. Pahabol ulit tayo boy. Pahabol tayo, sige habol kayo. Dito LS tayo boy. Tara balikan natin bes, Tara 3, tara balik tayo. Balikan natin. Tara ito chain. Up, ready, slow. Up, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, slow. Chain, up, ready. IC ba yan? Isa pa, ready, combo. Up. Okay, dito lang miss. Dito lang. Makakara. Kanan. Angat muna. Habulin tayo niyan, tanga yan eh. Ayan o, ready, chain. Tara, ready, slow. Tara, slow. Up, ready, combo. Up, ready, chain. Up. Tras, makro. Makro, ready, 1 up. Ready. Makro, STG nandito. Ready, chain. Up. Makro, Doremi boy. Makro. Nervyoso si Ko isang puta. Dadalawang chaos eh. Tara, makro. Kabila tayo, bis. Kabila tayo. Sayang yung STG boy. Dito lang. Dito lang. Naka-BA na kayo lahat, bes. Hindi naman kayo, no? Sakto yan. Wait lang, may chaos dyan, May chaos dyan, boy. May chaos dyan. Makro lang. Emis mo na. Tangina mo, nandiyan pala, min. May chaos dyan, Emis tayo, bes, Pakabila tayo. Stig, boy. Tutukan yung stig po. Ilan nyo. Nice one. Makro, boy. Makro. Yung makro, boy. Yan dito, burat. Okay, wait lang, Walang bababa, para di bumalik. Sa portal, burat. Tsaka yung stig. Wait lang, Wait lang. Papasukin nyo muna, boy. Huwag nyo muna atakin, boy. Wait lang. Kalma lang. Kalma lang. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Pa-portal. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC, boy. IC. Isa pa, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Makro. Angat. Tangina mo, lumabas yung stig beast. Dito lang. Tara, silip nga tayo, boy. Tara. Ready, slow. Wala. Mag-andi yan sa mid, boy. Makro. Sige, makro, boy. Dito lang. Yaman sila, kayo. Kabi pa tayo, eh. Wait lang. Ang ina mo sa pumasok yung burat. Wait lang. Okay, sausaw tayo dito, pre, Wait lang, aanlian nila, boy,
Wait lang, nasa macro ka boy, macro ka, macro, macro. Ay, di, dito. Wag. Tama lang pwesto natin sa araw pala ko nga sa papers. Okay, dito lang. Wait lang boy, maipit tayo eh. Try ko lang reapers. Tara, 3, 2, 1, tara, macro. Macro, ready, slow up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Macro, baba. Ito, ready, combo. Up. Angat muna. Okay, 30 seconds pa yun, boy. Hintay ko lang mag-clashing, boy. Okay, miss tayo. Okay, wait lang. Ganito lang. Balik. Macro. Tago, boy. La, hindi makakin na naman. Ready. Combo. Macro. Takbo nyo muna, boy. Marami umabol, base. Dito tayo, filter tayo dito, base. Filter tayo pag umabol. Palag natin to. Tara, balik. Wala na. Ready. Slow. Putang ina mo, sayang. Hindi pala habol ng gusto yun. Okay lang yan. RBB.